Atuakkiortoq Niviaq Korneliussen, Nunat Avannarliit, atuakkiortunut nersornaasiortagaanik ataasinngormat nersorneqarpoq. Timersortartorpassuit qilanaarisartagaat tassalu Maligassiuisoq show aqagu ingerlanneqassaaq. Inuunitsinni tassa amerput pinngitsoorsinnaanngilarput aamma paarilluarnissaa ilaatigut pingaartinneqartarpoq. Unnuup ingerlanerani amigut pillugit paasisaqangaatsiarumaarpugut, minnerunngitsumillu tassa qilanaartuutigisinnaavara Inneruulat ukiunik 45-nngortorsiornerat pillugu paasisaqarumaaratta. Tassa qaammatini 11-inni aallakaatitsineqarnanga aallakaatitsilerpunga, kukkulaartassaguma soqutigisassanngilarsi. Unnuk ingerlasinnaanngilaq pulaartoqartinnanga, tikilluaqqorusuppakka aajuku pulaartukka Aqqaluk Lynge tamassa kiisalu Nuka Kleemann. Aqqaluk Lynge, Niviaq Korneliussen ataasinngormat nersorneqarmat qanoq ippit? Tassa sooq pinerpoq, immaqa taqamak iseqarlunga assut takorusussimavara, taanna taamatut toqqaannartumik aallakaatinneqarnera aamma takuara. Taavalu immaqa pingaartumik immaqa Savalimmiormiut naalakkersuisuat siulittaasuat, nunattalu aamma siulittaasuat aamma tassani qaqimmata, assut pissangaammerpunga qanormita pisoqartoq. Ila uanga 1991-imili atuakkiortunik peqataalluta innersuussisaratta atuakkiortorpassuarnik. Imaat pikkorissorsuit tamarmik allalluarsinnaasut Hans Hansson Lyngikkut eqqaalaaginnarsinnaavagut. Imaat Frede Nielsenikkut, Kunngi, ila tamakku unammisarnikuupput siusinnerusukkut, kisianni soorluuna ukioq manna imaat aalajangiusimagaat, Niviaq ajugaassooq, niviaassooq pissutigalugu allagaa aammalu tusartikkumassai pingaaruteqaqimmata tassa nammineq oqalugiaammini tamatta attortiffigisatsinni ila oqaatigivaa imaat tusaanngisagut ulluinnarni. Massakkut tusaalertariaqarit. Tassa tussunngusimavutit. Taanna oqaaseq kusanarluinnartoq aammalu taannaannarluunniit pillugu qujanarpoq Niviaq Korneliussen nunatsinni atuakkiortunut kisimi pinnani kisianni inuiaqatigiinni tamanna nuannaarnartumik nersornaaserneqarmat. Aap. Nuka Kleemann, tassa aqagu Maligassiuisoq show aallakaatissavarsi. Piareerpisi? Piareeqqavugut, suu. Aap, iserfigeqqissavarsi. Suu. Isiginnaartusi tamassi, isiginnaarluarisi. Aqqaluk Lynge, tassa aana. Atuakkiortoq Niviaq Korneliussen kalaallini siullersaalluni Nunat Avannarliit atuakkiortunut nersornaasiuttagaanik ataasinngormat nersornaaserneqarpoq. Atuakkiaa kingulleq Naasuliartarpi akissarsissutaalluni. Aqqaluk Lynge, tassa pereeraluarpakkit taamatut qanoq issimanersutit kisiat. Nersornaasigaavoq. Nersornaaserneqarnini qanoq atorsinnaava? Soorunami imaat kalaallit ukua atuakkiortut ajornartittorujussuugaat, ila inuussutissarsiutigissallugu taamatut allassinnaassuseq. Niviap imaat una atuakkiaa massakkut saqqummersimasoq ila allanneqarsimavoq siullermik qallunaatut taava nammineq aamma taava kalaallisut atuakkiareeramiuk aamma taanna toqqammavigalugu tassa uagut ilisarisinnaalluarparput taanna allaleqqaarata inuusuttuulluta aamma qallunaatut oqaasii aamma sunniuteqaqimmata imaat taalliortorpaalugit inuusuttut taamanikkut saqqummertut Ole Korneliussenikkut Jens Geisslerikkut Aajukkut, makkua ila qallunaatut aamma allattartuupput. Taamaattumik uanga isumaqarpunga aamma taanna imaat marlunnik oqaaseqartuunitta saniatigut aamma eqqarsaatissaassoq. Imaat tamatigut kalaallit aamma atuakkiortoq. Imaat oqaasii ataasiinnaat attavigisinnaannginnatsigit kisianni ilutsinni qanoq oqassuugut, oqariartuutigiumasarput ila annikkumasarpullu qanoq pitsaanerpaamik annissinnaanerlugu apeqqutaaginnarpoq taava kalaallisut qallunaatullu torrallataassanersoq kisianni ilimagineruara imaat Niviap iluatsikkaa pissutigalugu nammineq anersaaneq atorlugu aamma qallunaatut allattariagamiuk. Eqqaamassavarput 1991-imili uanga atuakkiortunik siulersuisuni ilaasortanngorama taamanikkut aatsaat innersuussigatta, taamanikkullu tassa ajorsartuartarsimavugut. Unami ajugaanerput tassa oqaatigisinnaavarput kalaallit uku unammillersinnaanngorsimapput, taama oqartoqarsinnaava? Tassa una eqqarsaatigivara immaqa pisaq ila apeqqut una sammineqartoq. Tassalu Kalaallit Nunaanni Ajornartorsiutit annerpaartaattut isigineqarsinnaasoq. Imminortarneq taanna tassunga tunngasumik atuakkiorsimanera isumaqarpunga piffissami uani eqquillugu. Ila taava nalilerniarneqartoq aana kalaaleq imaat nunat avannarliit akornanni imaat sapiissuseqarluni ajornartorsiutit annerpaartaarnik nunamini inuiaqatiminnilu taava taamatut allassinnaassusia nersorniarneqartoq isumaqarpunga eqqortuusoq, kusanartuusoq, aammalu uatsinnut oqariartuutaanaasoq, aamma uagut eqeerniarta, aamma uagut tusaanngisagut tusaalerniartigit. Aqqalu illit aamma nammineq taalliortarnikuuvutit tassunga pisumut pillugu. Taamatut paasiakkit takullugu nersorneqartoq. Qanoq misigisimavit? Tassa soorunami tamatta ila kalaallit imaat uagut kisimiinngilagut taamatut eqqorneqarsimasut ila. Ilaqutariippassuugut taamatut eqqorneqarsimallutik. Immaqa aliasunnerup imaat oqaluttuarinissaa. Imaluunniit taassuma pisup qanoq qaangersinnaagaluarnera taanna oqaloqatigiissutigineqartarpoq ilaqutariippassuit akornanni. Una ippinnartuusarpoq qallunaat oqaraangata tabuusoq oqarlutik uagut oqaluuserineq ajorput. Taamaattoqanngilaq. Niviap atuakkiaa uppernarsaataavoq oqaluuserigipput aammalu ulluinnarni imaattortut kisianni soorunami sakkortuvoq, tusassallugu Naalakkersuisut aamma siulittaasuat tusaasoq ila susoqanngilaq. Kisianni eqqarsaatigisariaqarpoq imaat atuakkiornikkut suna tamaat allanngortissinnaanngikkipput qaarsuarlu paasereernikuuarput. Kisianni imaat Niviaq aqqutissiuivoq. Pingaartumik aamma arnanut, arnat allattartut aamma amigaatigaagut. Taakkua silarsuartut namminneq aamma saqqummiuttussaavaat. Anguterpassuit naammaseqaat. Ataani arnanik tusaanerusa isumaqarpunga taanna aamma neriuppunga kaammattuutaasinnaasooq allattussanut, inuusuttunut allanullu arnanut. Misigissutsit ila taakkua saqqummiinissaat pisariaqartorujussuupput, qujanarlu Niviap taakkua aamma attormagit naak attortittaraluarluta anniaatigalugulu. Taamaattoq oqaluuserisariaqarparput iluamik aammalu ima inernilerlugu. Kisianni tassa iluaqutaasartoq atuakkiortup taalliortulluunniit taamatut saqqummiinermigut aamma ima anniaat immaqa allamut inissilaartaramiuk taamaalillutalu ila oqinnerulersillugu imaluunniit paasillutigu inuuneq tamarmik nuannersuinnaanngitsoq kisianni aamma alianartut. Ja. Qaangerniagassagut aamma tassaapput inuunermi ima ilungersorluta suliassagut ullut tamaasa. Nuka Kleemann, illit nammineerlutit Niviaq Korneliussen malinnaaffigivit? Malinnaaffigissarpara aap. Taava aamma ukua atuakkiaat siulleq aallartikkaluarnikuuara, suupinerpoq unitsinnikuuara, taava una soqutiginarsereernerpoq maanna ippassaq Danmarkimi biilerlunga suupinerpoq DR1 radiua tusarnaarlugu, tusarnaarusullugu aqqutaani Niviarli taavali aleqara Jesse Kleemann DR1-imi apersorpaluleraangamik tassani paasilluarpara aatsaat susoqarsimanersoq. Taava soorunami aamma tulluusimaarnarpoq taamatut inuusuttumik arnamik taamatut maligassiuisumik taavali immaqa oqarsinnaalluta inuusuttut nipaattut taamatut oqaatigisinnaavarput nunatsinni maani taamaattumik aamma peqaleratta. Yes. Naatsukullak una tikilaarsaavarput Niviaq Korneliussen ataasinngormat nersorneqarnermini oqalugiaataa una takusaqarfigilaassavarput. Så den her tale er til dem, jeg skriver for. Til børn og unge derhjemme. Una oqalugiutissara allaaserisakkanut tunngavoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu nunatsinniittut, ilissi pisuuvusi nersornaatisininnut. Nunatsinni nunarsuarmut tamanut sanilliullugu imminortoqarnerpaasarpoq. Kinguaariippassuit annaasaqartarsimapput. Uffa massa suli akornatsinniittussaraluanik. Aqqaluk Lynge, tassa oqaloqatigiiaataat tamaat takuat. Qanoq taanna nalilersinnaaviuk oqaloqatigiiaataa? Tassa ima kaammattuuttaavoq, ulluinnarni ajornartorsiut taamaattoq ima oqaluuserisassanut qullerpaanngorlugu inissittariaqartoq. Takuarpullu Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede aamma tusarnaartaralugu taama oqaluttoq. Sakkortoorujussuuvoq taava taanna ila, aammalu nunatta kisianni taamatut ukioq manna 2021 pineqarnera immikkut isigisassaavoq, eqqaamassavarput Roy Pattersoni Savalimmiormiut atuakkiortuni, ima nersornaasigami 86-imi, taavalu saameq, Niisaaslak Vaakipia, 1991-imi. Taamaattumik ukiut 30 utaqqisimavarput manna, ullumikkullu taava takkummat, isumaqarpunga oqaatsigut, aammalu kulturitta, avammut, taamatut saqqummilaarnera, atuakkiornikkut nersornaataasoq aamma Nivi pilluaqquutigalugu oqartariaqarpugut aamma kalaallit tamarmik pilluarlugit. Aa, qujanaq. Tassa nersornaasiinerit sammereerlugut tassa allamut sammisamut saasaagut. Maligassiuisut show aqagu ingerlanneqassaaq. Tassa Maligassiuisut show ukiut arlallit ingerlanneqarnikuupput. Nuka Kleemann, aqagu aallakaatitsinissassinni tassa suut nutaartaasappat? Aqagu nutaartassat eqqaasinnaavarput, takorluukkani imaluunniit anguniakkatsinni nittarsaatilluarnerpaamik toqqaasissaagatta. Anguniakkatsinnik taavalu aamma takorluukkatsinnik pilersitsinikuuvugut 2030 tungaanut. Taakkuali anguniarneranni tassa nittarsaatilluarnerpaamik ukioq mannami siornamullu ingerlatsimasumik tassa immikkut aamma toqqaasissaavugut. Taanna nassuiarsinnaaviuk nutaaq suunersoq? Suu, tassa takorluukkatsinnik taavalu anguniakkatsinnik timersortartut iluanni siulersuisinnaapput imaluunniit sungiusaasinnaapput imaluunniit timersortartuusinnaapput taakkuninnga ingerlatsilluarnerpaatut uagut isigisarput. Taanna aamma imaattortut immikkut ima nersorniartissaavarput. Sooq aalajangersimavisi taanna pilersissallugu? Ukiut tamakkiluisa taava 2015-imi taanna maligassiuisut show aallartipparput taavalu maani ulloq manna tikillugu ineriartorterusaarlugu assigiinngitsunik aliakutussaqartitsisarlugu assigiinngitsunik pilersitsisarlugu taavalu aamma ukiut pingasut matuma siorna Paris suleqatigalugu aallartinnikuugatta aamma taakkua anguniagaat taavalu oqariartuutigerusutaat taakkua unnuk taanna aamma avammut tusarliittarpaat taanna immikkoortuuvoq kisianni uagut timersornerup silarsavaanni taakku aalluttarpagut taamaattumik pisariaqalersimavoq aammalu pisariaqartuaannarpoq sunaluunniit aallartikkutsigu ineriartortillugu taava immaqa allanngortilaarlugu piffiup taavalu aamma pisut nalaanni susoqarnersoq apeqqutaallugu. Nuka, maluginiarsimavisi tigulluarneqarnersoq? Isumaqarpunga ukiuni kingullerni allanngortitsisarnitsinni tigulluarneqartarpoq soorlu siorna immikkut isiginiarnikuuarput Jakob Amundsen ukkusissanut arlaleriarluni. Tuusintingajaat, qassiunerpoq, ja. Tupinnaqaaq taama amerlatigisariarluni ullut tamaasa qaqisinnaappara ilaa kisianni immikkut isiginiartarpagut taamaattoq taava taama taava ukioq mannamut takorluukkatsinni taavalu anguniakkatsinni nittarsaatilluarnerpaat aamma imaattoq toqqartitsisarparput aqagu. Aqqaluk Lynge, tassa kalaallit timersortartut nunarsuarmi peqataanerulernerat inuiattut tulluusimaarnermut qanoq sunniuteqarpa? Sunniuteqartorujussuuvoq taamaaliorneq. Aamma nunatsinni aamma qiimmassaataavoq soorunami annertuumik taamaattumik maqaasisimavarput unamminerit covid-ip nalaani pisinnaanngitsut arsartut sualummik maqaasisimaqaagut ila. Kisianni avammut taamatut saqqummeragatta sualummik Issittormiut unammiuaarneranni ilumut kusanartaqaaq kalaallit taamatut saqqummersitsigaat. Aamma taanna uatsinnut inuusuttunut peqataasunut tatiginerannut aamma qaffassaataasarpoq annertoorujussuarmik. Timersorneruni iluaqussuaq. Aqqaluk Lynge, qujanarujussuaq unnuk manna pulaarsinnaagatsigut. Maligassiuisut Show 2020-mi ingerlanneqarnerani nersornaaserneqartunut ilaapput Qajaq Qaqortoq. Nersornaasigaaneq Qajaq Qaqortumut qanoq sunniuteqarsimanersoq suleqatitta Sika Frederiksenip paassassarsiorfigaa. Ammasora. Imaqanngilaq. Tassalu Abel Jakobsen, Qajaq Qaqortoq. 2020-mi novembarimi maligassiuisut showeqarmat aqutsisuullammattuttoqqarneqartup. Uani inuusuttuaraanin. Qajaq Qaqortup siulittaasuata Abel Jakobsenip toqqarneqarnini ima oqaasertalerpaa. Tassa misigisaq annikinnginnami una Kalaallit Nunaanni sineriammi peqatigiiffiit kattuffiillu tassani toqqagassani immaqaluunniit maluginiarneqarsimasuni innersuussisoqartarami ataasiunngitsumik. Taava taamatut toqqarneqarneq annikitsuinnaannginnami taamaammat nuannertulluusimaarnarluni taama toqqarneqarneq. Abel Jakobsenip Qajaq Qaqortoq uumateqarfigisani pillugu sullissilluarnini toqqarneqaatigaa. Tamannalu tulluusimaarutigaa. Immaqa kinaluunniit anguniarneq ajorpaa taamatut toqqarneqarnissaq. Kisianni taamatut toqqarneqarneq ima pingaaruteqartigivoq, peqatigiiffipput soorlulumi annertoorujunngortoq. Soorlulumi maluginiarneqarnera annertunera alleriaannartoq. Taamaammat toqqarneqarneq annertoorujussuarmik misinnarpoq. Toqqarneqarneq Abelimut kinguneqarluartoq oqaatigaa. Tassami una toqqaaneq sineriammiit ataasiinnaq toqqarneqarneq taanna nukissamik, nukimmik annertoorujussuarmik tunineqarpugut. Taamaammat uku siornatigut suliniutaareersimasut unikaallannikut. Taassuma kingorna soorlulumi nukimmik annertuumik tunineqarluni. Toqqarneqarneq aamma ajunngitsumik kinguneqartoq ilanngullugu oqaatigaa. Ukiuni kingullerni ilaasortat amerlassaat nikippallaanngikkaluarput kisianni taassuma kingorna immaqa maluginiarsinnaavarput ilaasortat nutaat amerlanerusut aamma ulluni kingullerni aamma taamaappoq. Naarput arnanik marlunnik pulaartoqalersimasunga, tassa tikilluaqquakka Pilunnguaq Benjaminsen kiisalu Karen Najaaraq Boris Juul. Tikilluaritsi uterfigeqqikkumaarparsi. Nuka Kleemann, tassa ilanngutassiami takuarput Qajaq Qaqortoq nersornaasigaasimanertik qanoq iluaqutigisimatigineraat. Taamatut nersornaasigaasartit qanoq maluginiartarpisi iluaqutigitineraat? Takusinnaasagut malillugit taava aamma soorlu arlaatigut oqarsinnaanngilaq eqeersimaarnerulertarpoq kisianni suliniarnerat suli sakkortuseriaannartarpoq. Soorlulu sooq nukitsannik nutaanik tunneqartutut ittaramik. Taamaattumik taakkua nersornaatigisartakkagut assigiinngitsut inunnut ataasiakkaaginnarnut tunnganut kisianni aamma sungiusaasuinut, ilaqutaanut, klubbiinut, taavalu immaqa avatangiisaanut tamanut immaqa sunniuteqarsinnaasarpoq. Tassa illit ukiorpassuarni timersornerup iluaniipputit. Taamatut aallartikkassili siuariarneq malugisimavit, taamatut maligassiuisut show aallartikkassili siuariarneq malugivit? Tassa siuariarneq soorunami malunnartuaannarpoq ukiumiit ukiumut assigiinngitsunik nutarterinnitsinni imaluunniit allanngortitsilaarnitsinni nikisitsigaangat malunnartuaannarpoq taamaattumik una pingaarsimavoq taamatut aallartikkat taamatut pingaartuaannarpoq, ineriartortittoornissaa ataasiinnarmiitsinni kisianni allanngortilaartarlugu taavalu immaqa nutaaliulaarluni. Pilunnguaq Benjaminsen, illit aamma timersortartutoqaavutit. Nersorneqarneq, tapersersorneqarneq qanoq pingaaruteqartigiva? Tapersersorneqarneq ulluinnarni oqarfigitilaarnerluunniit pingaartorujussuusarpoq, nukissamik tunisisarpoq, taavalu soorlu perusussuseqaqqilerluni, qiimassaataalluni. Karin, tassa illit uigivat Allan Juul, tassa Allan Juul tassaavoq timersornerup iluani aamma malinnaateqarlualersoq ukiuni kingullerni. Aap. Qanoq tapersersortigisarpit? Tassa jo. Peqanngitsorujussuusarpoq ulapittarnermik. Aamma massakkut Nuummiinnaq fitnesscentererluni pingasunnik taava suli naavittarluni. Peqanngittaqaaq kisianni sungiusartarlunilu peqqinnartunik iggattarpara. Aamma aneqqusarpara qasuleraangami soorlu timersorusuppallaanngilanga qasoqqaqaanga taava aneqqusarpara. Nalunnginnakku ila uteraangami sungiusarluarnikuugaanni qiimanerulertartoq ila. Taamatut. Tassa Allan Juul aamma uani inissisimavoq tapersersuisutut timersornerup iluani. Soorlu inuit taamaattoq qanoq pisariaqartigippat? Pisariaqarnerpaap tapersersorneqarnissaq angerlarsimaffimmi avatangiisinut ilaquttanut imaluunniit sungiusaasunut imaluunniit holdeqatinut. Taamaattumik taanna oqaaseq soorlu Pilunnguup oqarneratut arlaatigut oqarfigineqalaarnissaq, arlaatigut ajattarneqalaarnissaq iluaqutaartorujussuuvoq, taamaattumik sungiusaaseqarneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Kisianni ukua oqarpugut sungiusaaseqarneq pingaaruteqartorujussuusoq. Kisianni puioqqajuttakkagut tassa ilaqutariit iluanni tapersersuinerpaat. Taamaattumik taamatut tapersersuisarneri inunnik ataasiakkaanut taavalu timersortartunut imaluunniit ingerlatsisunut pingaaruteqartorujussuuvoq. Sungiusaasoqarniarneq maannakkut qanoq ingerlava? Sungiusaasoqarniarneq unammillernarpoq ukiuni kingullerni. Taamaattumik timersoqatigiit kattuffianni assigiinngitsunik anguniagaqarpugut taavalu aamma pilersaaruteqarluta taavalu aamma pikkorissaajuarluta sungiusaasunut nutaanik taava sungiusaasut toqqanik arlaatigut inerisaajuarnissamut tunngasunik suliaqartuaannarpugut ukioq kaajallallugu. Amigaateqarpisi suli ukiut? Amigaateqartuaannarpugut sungiusaasut taavalu aqutsisut tamarmik inissaqartuaannarput sungiusaasut ataasiinnaasariaqannginnami. Taamaattumik arlaatigut nikittaalluni sungiusaasinnaaneq, sungiusaalluni tapersersoqatigiilluni sungiusaasinnaaneq pingaartorujussuuvoq, taamaattumik isumaqarpunga sungiusaasut toqqat aamma maani uteqqissinnaasuugunik aamma suli nuannernerulissagaluarpoq timersorneq. Aqagumut qanoq qilanaartuuteqarsinnaavit? Aqagumut qilanaartuutigisinnaavarput nutaaliorneq saniatigut soorunami kikkut toqqarneqartut taavalu aamma kina timersullammanngitsoq taanna ulluinnarni oqallisigoriartorparput timersornerup silarsuaani. Illimmi maligassiuisoq show isiginnaartarpit? Ja, isiginnaartarpara. Suna illit tassani pikkiinerpaasarpit tassa? Timersortartut tamarmik pikkiinnartarput malinnaaffigillugit. Tamarmik angusaqarusupput, nalunngilakka qanoq ingerlaarnikuunersut, imaannaanngitsut, imatut tassami paasisinnaavara. Taamaakkami tamarmik ataasiakkaarlugit nersortariaagaluarput. Aap. Maligassiuisoq show aqagu aallakaatitsilerisi, aallakaatitsilluarisi. Maligassiuisoq show tassa sammereeratsigit sammisamut allamut saasaagut. Tassa immaqa oqaatigisinnaavara sammisassarput tullia. Immaqa takorloorneqarsinnaavoq suna sammilernerupput, tassa amigut sammilerparput. Tassa kosmetologi amilerineq taannaavoq. Amerput tassa ulluinnarsiutigivarput. Massakkut malugisinnaavara sila nillertilermat amiga panilersoq. Pilunnguaq siullermik sooruna illit taanna ilinniassallugu toqqarsimavit? Meeraallungalu soqutigisarivara amilerineq immaqaluunniit kukiit assigiinngitsunik kosmetologimut tunngasut. Kosmetologi amiinnaanngilaq kisianni timi tamaat, assat, isikkat, kiinaq. Kisianni meeraallungalu soqutigisarivara. Illimmi, Najaara? Uanga soqutigivallaanngikkaluarpara, kisianni mekanikerinngorusukkaluarama. Taannartaa soorlu maskiinalerineq, atortut atornerullugit taanna, ja, takorlooraluarakku kisianni allamut sammilerpunga. Taava aamma oqarnittut imaannaanngilaq soorlu aana kiinaq tanissavara mascarassavakkit taava allaaneruvoq aamma, pulaffiginerusinnaavat ameq, maskiinat atorlugit assigiinngitsut imaluunniit soorlu atortut cremit pulaffiginerullugit akuutissat tungaatigut suuneruppat qanoq atorlugit susinnaavarput ameq. Ja. Amerput qanoq pingaaruteqartigivoq ulluinnarni inuunitsinni? Kalaalillinni pingaarsinnaavoq. Ukiut ingerlaneranni issitsillunilu aalarlunilu allanngortarami ukiut ingerlaneranni. Amitsunnut sunniuteqarujussuarsinnaasarpoq ingammik ukiukkut. Soorlu assersuutigalugu silaminngaanniit iserutta, issitsiminngaanniit immaqaluunniit anillakkutta, amitsunnut sunniuteqartarpoq. Taamaakkami oqarnittuugut, qiianarsilerami malissajaqqilerpoq. Taamaakkami uagut kalaallit malissajasinnaasarpugut taavalu panernerusarluni allanik eqqarsaatigalugu. Nuka Kleemann, immaqa aperineqarnikuunngisaannarputit. Illit amit qanoq pingaartitsigivigit? Eqqarsaatiginerpaaq ilumoortumik akitsaga kisianni soorlu timersorsimalluni aamma ameq, misigisarpunga soorunami pitsaanerusut taavalu, oqinnerusut taavalu imatut oqarneratuut ukiukkut uagut avannaani immaqa silaannaq panerpallaaleraangat krimmi uanga atornerusarpara ukiukkut aasakkut imatut atortorsuunngilara assersuutigalugu. Pilunnguaq tassa oqaatigivaa avannaani soorlu nillertillugu. Amerput qanoq timersorneq aamma taava, amerput qanoq malissajatigiva soorlu arlaannik oqaluttuarsinnaavit? Amerput uumavoq tassami. Taamaakkami soorlu oqarnittuugut. Silamukarip iserima, issitsiminngaanniit taava pulaasattarpoq, taanna qanoq taasarpaat. Iluani pulaasalluni. Taava aap ingerlaneq qaarartitersinnaasarput. Taava mikisuarakasiaapaluttuaq saqqummeqarlutik. Taamaattumik ulluinnatsinni pingaaruteqarpoq. Uagutsutulli uumassisoqarami amiinaagaluartoq. Taava assersuutigalugu stressileraanni arlaatut festerpallaaraanni tamanna amermi takuneqarsinnaasarpa? Najaara. Ja. Soorlu imerpallaarsimanngikkutta imiinnarmik ameq qilalertarpoq. Eqisaluit nuisalertarput, imaluunniit tinupasut, aappaluttuaqqat. Isit nivingavallaalertarput aamma. Taava imeq pingaaruteqarpoq imannak. Ullaarani imersimanngikkuit iluamik. Imileruit malunnarsisarpoq en time qaangiutereersoq. Isugutannerulersoq, imaluunniit uumanerulersoq, singualaarnerulersoq. Ja. Ja. Immaqa amerlanerpaat misigereerparput bumseqarluta. Tamakku qanoq pinaveersaartinneqarsinnaappat? Assigiinngitsuninngaanniit aallaaveqartarpoq bumseqarneq. Nerisaninngaanneersinnaapput orsoqarpallaarluni. Kisianni aamma inuusuttuarannguuleraangat hormonerput qaffallit aallartittarput. Aamma tassanngaanneertarput. Kisianni aamma stresseraangatta, ulapippallaaraangatta hormonerput aamma ubalancertarami. Tassanngaanniit aamma aallartissinnaasarput. Taava assigiinneq ajorput nerisaniisinnaavoq silataaninngaanniit immaqaluunniit timit iluaninngaanniit aallaaveqarluni. Orsutorpallaarneq oqartarput, chipsitorunnaarniarput bumseninnialeqaatit. Ilumoorpa? Ja, taakku aamma ilumoorput, peqqutaaqataapput. Nerisatsinninngaanniit. Kalaaliminermi orsoqaqaat taakku aamma? Taakku assigiinngillat orsuut, soorlu aalisakkat orsuit peqqinnarput. Kisianni soorunami aamma ingasaallugu aamma kisianni chipsinik mamakujuttunik eqqarsaatigalugu, taakkuuallaanngillat. Immaqa pinngortitaminngaanniit. Ja, orsoq. Orsoq ajunngilaq. Ja. Yes, ilanngutassiamik takusaqalaassuugut. Suliffeqarfeeqqamik ammaasoqarneratigut Sisimiormiut maanna amerissartillutillu kukilerutissinnaanngorput. Kukilerisartorlu oqarpoq amerissartinneq kukilerutinnerlu pinnersarnermut tunngasuinnaanngitsoq. Suliffeqarfeeraq nutaaq Piiti Avaniu qaammatit marluk matuma siorna ammarpoq. Maluginiagassaavorlu tuluit oqaasiat Avenue, Avaniuinngortillugu atorneqarmat. Tamaani amerissartittoqarsinnaavoq kukileritittoqarsinnaallunilu. Beauty Avenue isumaqarpoq pinnersut aqquserngat. Taava kisiat Avenue-mi taasarpaat. Taava qatanngutima aallarneramiuk manna. Taava avami ateqarami. Taava Avaniuinngortinnerlugu. Aanngortillugu. Aa, iiunani aajutillugu. Mikaela kukilerisutut ilinniarsimasuuvoq. Maanilu kukilerisarneq aatsaat sapaatip akunnera kingulleq ingerlattalerpaa. Kukii assaalu malillugit formertarpagut fiilerlugit taavalu qalipallugit apeqqutaalluni qanoq ittuunersut. Qatanngutaa Ava kosmetologitut tassa amerissaasutut ilinniarsimasuuvoq. Taassumalu suliarisartagaasa ilai makkuunerarpai. Kiinarissaaneq, soorlu kiinaq renserlugu, meqqunik piiaalluni timit tamaat, qarlut, umiit, unit, niumeqqui, taavalu massageiaaneq, isikka aamma massageiartillugit, assat, kiinaq, qiteq. Qimerissanillu aamma missussisarnerarpaa. Immaqa eqqarsarputit maani suliarineqartartut pinnersaanerinnaasartut, taamaaginnanngilarli. Amerlasuut nalusaramikku amertik qanoq suliarissanerlugu, immaqaluunniit kukiitik, isikkatik, timertik. Soorlu anniaateqaruni immaqaluunniit bumsinikkunik nalusarpaasussanerlutik. Taava maanga suliaritikkiartorsinnaavaat taavalu ikiorneqarlutik siunissami qanoq paarilluarsinnaanerlutik immaqaluunniit summanuna amit taamatut qisuariartoq. Kukilerinerlu kusassaanerinnaasanngitsoq Michaela oqarpoq. Soorlu inuit ilaat neglesvampeqartarami immaqaluunniit vitamininik amigaateqarlutik kukii katarartut, qupiasuut, ilai issusoorujussuarnik kukeqartarput peqqissorujussuarnik. Taava qanoq suliarissavagut kukii peqqinnartumik ineriartornissaanut. Soorlu tanitsinniarpaat kukitik qalipaatilimmik. Taava qalipaat ikkunnginnerani ataani sunaana kukimi qalipaallugu akornanni ikkussagipput peqqinnartumik peersinnaaniassama aamma taanna kukinut qalipaat. Amerissaasup ameq taniinnartanngikkaa Michaela aamma oqarpoq. Soorlu seqineq tippallaarsimagaanni seqinermullu illersuummi atugaqarnani taava ameq rynkernerusarpoq, toorniaraqarnerulluni taava avaaqqap tamakku takusinnaasarpai. Taavalu nalunagit qanoq suliarissanerlugit taavalu tuniniaasarluni amermut angerlarsimaffimmi atugassat soorlu qanoq amit salissaviuk taavalu qanoq tanissaviuk, kusatsitsinniarukku. Kukileriteqqammertoq peqataarusunngimmat aperinngilarput passunneqarnini qanoq igineraa. Michaelali oqarpoq. Kukilereeraangama assersuutigalugu oqartarput: Naa, iluaallaat, soorlu assatit qiviaqqajaaginnaavillugit. Kusanartutut misigillutik. Qujanarmi. Allakkumaarpunga. Yes. Tassa ilanngutassiaq Sisimiuninngaanniit takoreeratsigu. Tassa Karin, illit aamma nammineerlutit Wellness Clinic pigivat. Aap. Sulerisarpit tassani? Ulluinnakkut assigiinngitsorujussuusarput, kakiortinnerit peertarpakka lasermaskiina atorlugu. Meqquiaasarpunga, taqaqaat peertarpakka, qillinerit imaluunniit taarnersat. Eqisalui mikisut. Taavalu aamma ameq salinneqarsinnaavoq. Diamond peelingimik taasarneqarpoq. Atortut suut atortarpigit? Una aamma atorneqartorujussuulernikuuvoq, orsumik qerititsisartoq. Taava una lasermaskiine meqquiaasartoq. Una amermik saliisartoq. Diamantiminiaqqat atorlugit. Aajuna ataasiaq eqqortinnikoq, kakiortinnera peertinniarlugu. Naammassinikoq. Taava aappassaa suliaritikkiartortoq. Tassa ersarinnerulersimasoq malunnarpoq. Katattoqangaatsiarsimavoq qalipaammik. Kakiornerit oqarsinnaavunga timimik affapajaaq kakiorneqarpoq. Tassa piiarneqarsinnaalernikuupput. Suu. Maluginiarpara 2015, 2016-imi inuit apeqqutigilernikuugaat piiartissinnaannginneraat, kisianni taamani uanga maskiina piginnginnakku. Aajuna derma roller meqqutit. Uikassaga suliarinikuuara. Katagalaarsimagamik tassani malunnarpoq assi siullermi, taava qaammatit marluk pingasut missaanni ingerlanerani meqqunut taanna nuisimapput. Tupinnaraluttuaq, tassa tamakku ilisimanngisakka. Tassa suliasi aamma tamakkuupput nujat katarartut Nuiseqqissinnaallutit isaasalerlugu. Ja, tupinnaqaaq. Nuanneq tamakkua suliarisarlugit. Inuit soqutigineqarluarpa taakku suliassat? Ja, assut. Paquminartoqarunnaaq pasippoq, immaqa ukiut qulit matuma siorna apeqqutigineqarpallaarneq ajorpoq angutit tungaatigut ila. Sianertarput, imaluunniit arnaatai sianertarput. Angutaatiga suliaritikkusuppoq. Meqquiaasarpisi? Nå, ilaana. Inuttaa nammineq oqaluutilaarlaa, naamik ittoorami. Taava massakkut nammineq sianertarput. Hej, piffissami tunilaannga. Aap. Taava uku aamma Botoxit assigisaallu. Suut nassuiarsinnaavigit? Ja, Botox, nakorsaq marluk aappaa saanami sulisoq. Taava filler, immersaat soorlu siggunnut imaluunniit ulussakkut, allisaatitut ila atorneqartaramik. Sammineqartarpoq massakkut, Botox eqisaloqaruit imaluunniit annuppasittutut isikkoqaruit taakkua qasukkartinniarukkit Botox. Taava massakkut takusartakkakka isertut immaqa oqarsinnaavunga 30-40 procent angutaasut. Okay. Tupinnaqaaq. Nuka Kleemann tusaallugu? Tusaallugu, soorunami tupinnalaarpoq, tusarnikuunanga taamaatsinnaasoq aamma ukua atortuatsiginngittut takillugit. Soorunami tusarnikuunagit, takinikuunagillu tupinnarpoq taava aamma alitornarlutik soorunami. Pilunnguaq, tassa kosmetologi una oqaatigissagaanni suua? Kosmetologi tamaat isigalugu timerput tamaat, meqqit, assat, isikkat, pedicure, manicure, kiinalerinerit, meqqiiaanerit, assigiinngitsut tamaat isigalugu tassa kosmetologiivoq. Kalaallit soqutiginnikkaluttuinnarpugut tamakkuninnga suliarineqarnissattunut. Ja, malunnarpoq ukiuni ingerlasuni, aamma uku nunatta avataaninngaanniit pisinik malinnaanerullutik kalaallit aamma uagut, qanoq taasarpaat. Soqutiginnikkiartulersimanerput malunnartorujussuuvoq ullutsinni. Avataani isigalugu. Najaara, assersuutigalugu uanga sapigaanni ulikkaarpunga, taanna nassuerutigissavara. Tuniniartakkatit aamma taakku sapigalinnoorput. Qanoq pingaaruteqartigiva assersuutigalugu sapigallit ajunngitsumik atugaqarnissaat? Pingaaruteqartorujussuusarpoq. Isertut klinikkimut nakorsiareersimallutik nalusarpaat sulunnersut ila, ilai eksemerujussuartarput, ilai ungillerisarput, ilai qullikoortarput anersaartorsinnaaneq ajorlutik, sanioqquttoqarpat pigissaatitalinnik. Taava ameq misissortinneqarsinnaavoq. Taava ingerlaannaq takuneqarsinnaavoq aamma apersorneqartarput, suut atortarpigit, marserluartarpigit akui, cremi takusarpiuk, imaluunniit nakorsaminngaanniit tigusaqaraangavit aperisarpiuk amernut susarnersoq, qasilittarpa, sooq qasilittarpa, akui suuppat. Taava taakkua tuniniartakkakka seeriakkaarput soorlu sapigalinnut, uannoortut immaqa eqisalunnoortut, imaluunniit akne, bumsikujuit. Taava taakkua atorneqarsinnaapput ullut sisamaannaat ingerlanerani, taakkuinnaat atorukkit akuutissartaqanngitsut. Amik ingerlaannaq aaqqittarpara soorlu anersaartulertarluni. Sammisaq soqutiginaq sivikikkaluamik pulaartorisinnaagassi qujanarujussuaq, Pilunnguaq Benjaminsen kiisalu Karen Najaaraq Boris Juul. Qujanarujussuaq. Sammisamullu tassa allamut saasaagut. Ilasaqaanga tunisarmanga inuussutissaqarluarama. Kinguaarippassuit akornanniillunga. Utsinnut tunniukkukku iluasaarsimasara. Eqqissimiissutissaqarnanga. Kusaraana tupigalugu. Tikipporaana peqilikkua. Inuussutissaqarluarluni. Kinguaarippassuit nappatigisai. Erinartusaasarput tassaavoq Innerulakkut torrallatarsuisa ilaat. Tassa kalaallit immaqa amerlanerpaangajaasugut Innerulakkut atugaat arlaat tusaqqeerlugu pisarparput. Tikilluaqqurusuppakka Kaaleeraq Reimer kiisalu Leif Emanuelsen. Tassa Kaaleeraq ukiut 45 Innerulat ingerlavoq. Amerlanngillat nunarsuarmi immaqa taama ukiut amerlatigisut nipilersortartut atasit. Sugassiuuna taama ukiut amerlatigisut atasisi? Aa, tassa uagut imaat inuusuttuaraanitsinni aamma meeraanitsinni ilisarisimakannereeratta aammalu ineriartornitsinni imaat guitarit pattagissat pinnguarisuullutik. Taava inuusuttunngornitsinni sungiusserivissimavunga aamma imaat nipilersorneq. Atanissassinnut arlaannut iliuuseqartarpisi ataniassagassi? Tassa nuannarigatsigu soorunami nunaqqatigiiulluta soorunami imaat pilerisattuaannarpugut nipilersornissatsinnut soorlu sungiusarnikkut aamma. Aa. Leif Emanuelsen, tassa illit aamma ukiut 45 ilaanngillat, kisianni ukiut 38, 36. 36, marluinnarnik ukioqarlungalu. Qanoq ippa ukiut taama amerlatigisut Innerulanik peqataalluni? Qanoq oqartariaqarnerpoq. Uanga misigisimavunga iluatsitsingaatsiarnikuullunga. Aasianni pigama 84-imi Immiussarfik Aqissimut ilinniartunngoriartorlunga. Johannes Lynge, Aqqalu Fleischerili, Malik Høegh pingasuullutik sulisiisut. Taava iseqqaarninni suleqatigilerpakka Aqqalukkut Johansilu. Imatut eqqarsaatiginagit Innerularmiuusut ila ukumi immiussinamik tunngasumik suliaqaratta ila, uanga ilinnialerlunga. Taava 85-imi aallartilaartoq sunaaffa Stockholmimut aamma appisimaarniarlutik aperivaanga Johansip pattattunngorusunnginnersunga. Eqqarsarianngilaaluunniit ja, ja. Ilaana. Aamma taamani ima ikeeqatigiittuugatta sumiliinni ila nipilersortartut akornanni. Taamaammat ajornanngitsooraangat uanga akuersininni. Nuka Kleemann, maaniittipparkit suli pissutigalugu nalunnginnakku nuannarilluinnaritit. Sunaana immikkuullarissuigaa uku nipilersortartut? Nipilersugaat taallaat immikkuullaratsigit taava tusaqqeernartuullu taava aamma immaqa inuunermi taava aamma ulluinnarni immaqa nakagalaarnitsinni qiimmatsaataasinnaallutik. Uanga eqqaamalluinnarpara 1983-imi HF-imi aallartikkama imaattoq Aasianni aallarteqqaaratsigit HF-i. Taamanikkut illoqarfimmi katsertarfimmi qitigiartarpugut Innerulakkut appinnialeraangatta taavali kollegianinngaanniit katsertarfiup tungaanut ingerlagaangatta tappikani nipilersorpalaartoq. Suli tusaasinnaavara qanoq alianaatsiginersoq Aasianni ukialersikkoq seqineq taqqikkiartornera. Tasamua qummukarnitsinni qanilliartornitsinni sakkortusigaluttuinnarluni taanna misigissoq puigisaannarnikuuara taavalu aamma takorloortuaannarnikuuara qanorlu misigeqqilaarlunga. Immaqa misigeqqissinnaavara. Aap, tassa taamani naatsukullammik oqaluttuarisinnaavigit aallartinnersi? Aa, tassa imaattoq katersortarfimmi aallartinnikuuvugut taamanikkut 1976. Imaattoq Inuit Ataqatigiit taamanikkut aamma imaattoq Aallarteqqaarnerani alaaqqinnaarlugu nipilersortuugatta taavalu aalajangerluta ullormik tassanngaanniit immaqa innerulanngorluta, taamaattumik puiunngisaannarpara taanna ukiut innerulai aallarteqqaarmata taamanersuaq inuusuttuararlutaliuagut. Nuann. Ilanngutassiamik tassa takusaqalaassaagut. Innerulat ukioq manna ukiunik 45-nngortorsiornera, 45-nngortorsiorneranut atatillugu nipilersoqatigiinni Qeqquakkunneersup eqqaamasai pillugit oqaluttuartipparput. Innerulakkua eqqaamasaqarfigisorujuuakka. Aasianni inuusuttuaraasugut 80-ikkut naajartortut Aasiaat Katersortarfianni nipilersornikkaarujussuugamik, taavalu uagut aamma taamanikkut tassa nipilersornialeqqaartalernitta nalaaniummat Innerulakkut assorujuk tiguartisimaarfigisarnikuuagut. Aasiaat Katersortarfiani nipilersortartut allat nipilersussagaata iserneq 30 koruuneqartartoq Fransip eqqaamasaqarfigivaa taavalu. Innerularnialeraangatta iserneq 50 kroneqartarpoq. Aamma isumaqarpunga 50 kroner taanna Innerulakkunnut nipilersorniaraangami aki ajunngitsorujuusoq. Innerulakkunnut tassa taakkuupput nipilersortartorsuit, nipilersortartuvissuit pikkunartorujussuarmik inunnik tiguaallutik nipilersorsinnaasartut. Nipilersoqatigiit Innerulat nipilersortillutik imaqartitsisarnissamik pingaartitsisarnerat Fransip puigukkiunnikuusaasa ilagivaat. Tumerparpaartuanuna alak tassa erinagittorsuaq aamma. Tassa taamanikkut allanik takujuitagut alak tumerparpaajutigaluni tulleertarpoq. Tassa taanna aamma immikkut maluginiarneqarsinnaasarnikoq qanga. Fransip maluginiartagaasa ilagivaat nipilersoqatigiinneq qatitoortuat Johannes imalu eqqaamasaqarfigivaa. Tassani taanna nipilersorluni nalunarunarnerpaatut uanga isigisariga passiutigaluni erinarsortoq. Kisianni tassa Johannesip taanna ajornartorsiutiginngivillugu atortarpaa. Pikkunartorujussuarmik passiutigaluni erinarsortarpoq. Suli pikkunarnerulertarpoq eqqussuusalerluni passiutaa erinarsuleraangami. Guitarertuat Kaaleeraq Reimer aamma immikkut eqqaamasaqarfigaa. Takusarpara guitarforstærkerit qanorluunniit nikanartigisunnguugaluartut Kaaleeqqap tassa passutilaarlugit guitarinik aamma tusarnersorsuanngortittaramiuk. Pattattuat Leif Emanuelsen katersortarfimmi tusarnaartitsisarneranni ima eqqaamasaqarfigaa. Pattakkaangami, nipi orkaneq lislilerlugu pattaleraangami allaaneq ajorpoq. Katersortarfiup iluani pattagassap nipaa kaavittoq, tassa aamma taanna malunnaqutaasartoq. Nipilersoqatigiit Innerulat nunatsinni aamma nunatta avataaniit maluginiarneqarsimaqisut Fransip oqaatigisinnaavaa, taalliarisartagaallu ima eqqaasinnaavai. 1960-ikkunni, 70-ikkunni, immaqalu aamma 80-ikkunni inuusuttut oqariartuutigisarsimasaat, nilliaatigisarsimasaat, immaqa tupigineqalaarsinnaavoq nalitsinni allaat massakkut inuusuttut aamma nilliaatigisarmatigit taakkoqqinnaat. Naggataatigut Frans Lundblad ukiuni 45-nngortorsiortunut ima oqaaseqarusuppoq. Nipilersoqatigiit Innerulat ukiuni 45-nngortorsiornissinni pilluaritsi. Innerulakkunnut aamma sunniuteqarsimasut ikinngutaasut, ilaqutaasut tamassi aamma pilluaritsi. Naak nipilersoqatigiit iluanni nipilersortartorsuarnik pikkorissunik toqukkut annaasaqarsimagaluartut, taakku aamma eqqaallugit Innerulat pilluaritsi. Kaaleeraq, tusaallugu qanoq misigisimanarpa? Tassa. Tusilaarmat tusaarpiannginnakku aatsaannguaq. Tassa nersorniarpaasi. Pikkorittorsuartut taallusi taamatullu pilluaqqullusi. Taamatut pilluaqquneqarneq qanoq tassami tigusinnaavigit? Tassa nuannerpoq aamma taamatut pineqarluni. Aamma ukiorparujussuit pilersoreersimalluni utoqqaliartulerluni aamma nukissanik tunisinnarput assut taamatut kaammattoorneqartarnerput siornatigullu taamanili. Laaffi, tassa pattattarnerinngooq allaavinnginnami taamatut nipilersorfiit iluanni taamatut pikkunartorujussuartut taava. Aamma ilumoorpoq. Qanoq misigisimanarpa taamatut isigineqarluni tassa pikkorittorsuartut qummullu isigineqarluni? Ajunngeqaaq. Tulluunnarpoq taama oqaatigisariaqarpoq aamma Fransi qujanaq oqaasinnut imaat Aasiaat katersortarfiani utersaarlunga misigisimavunga. Unnuit amerlaqaat Aasianni appisimaqataaffigisakka. Aamma pattagiaq eqqartugaa ilagaligu ila. Taamaammat tulluuppunga aamma qujallunga aamma ukiuni 36-ni peqataaninni ilami misigisanik ulikkaarpunga Innerulak ineriartuutigisannillu aamma. Qimatsivigineqarnikuullunga Fransi eqqaasaani toquk qimagunnikuusuninngaanniit aamma. Taamaattumik eqqaaneqarneri ataqqinartuulik ilannguagut. Aamma una iluatsillugu qutsavigerusunnarput nipilersoqatiginikuusagut, Gustav Ostermann taaguinnarsinnaavakka, Søren Alaufesen aamma erinarsortuunikuuvoq, Otto Jeremiassenip, Hans Inge Berthelsenip, ilaaleqqaarpunga Karl Fleischerilu Aqqulersuarlu guitareqatigiittartut. Taava aamma Jakob Larsen aamma toqoq qimagunnikuuvoq, aamma taanna tumerparpaartuusoq uanga ilaalerpunga. Minitaqarunarpunga, unaraluarpunga arlalinnik allanik assigiinngitsunik peqataanikkut, kisianni iluatsillugu tamaasa qutsavigerusuppakka aamma uanga ilaanerma nalaani aamma appisimaqatigisarnikuusakka. Nuka, illit nammineerlutit Innerulani arlaannik atugaanni nuannarinerpaasannik taasaqarsinnaavit? Immaqa amerlangaarmata. Aasarissumi taanna qamuuna pulatinnikuugaarakku, taamanikkut klubbimiinnarpoq immiinnikuusaat tusaqqaalerlugu, unnuisinnaaqoruilarasukkaanni tassa tusarnaallattaagassaagut. Kaaleeraq, qanoq tiguneqartarpisi sineriammi angalagaangassi? Naa, tassa angalagaangatta tigulluarneqartaqarpugut assut. Inuit nuannarisaramitsigut taamatut ima. Nii. Sualummik Nuummut tikikkaangatta Katuami appisimaarniartilluta piukkoorrattorsuupput soorlu aqagumut. Ima. Tusarnaariakaanissamut. Taamani ukiut 45 matuma siorna aallartikkassi. Takorloorsimavit ukiut 45 qaangiuppata taama nuannarineqartiginissarsi? Naa, naamerluinnaq. Naa, tamakku takorluugarisimanngisaannarpagut. Kisianni tassa ukiut amerliartortillugit sukakkaluttuinnarnik aamma pisarami nuannaralugu sualummik. Tassa oqaatigineqarsinnaavoq kinguaariit amerlasoorujussuit Inneruulat nalunngilaat. Qamuuna qanoq misigisimanarpa? Imaattoq uanga ukiuni 36-ni peqataasarninni taavalu pingaartumik ukiuni kingullerpaani ima soorlu Aasianni appisimaaraangatta, inuusuttuaqqat ila, allaat Inneruulak taalliaanik nippaallugu erinarsoqataasut sceneminngaanniit isigalugit tupinnartarput, attortinnartarput aamma generationi arlallit ila Inneruulakkunnut atagamik. Taavalu una immaqa pingaaruteqarpoq oqaatigitillugu ila Inneruularmiut taalliaat erinniaallu toqusuitsuliarineqarsimammata. Taannartaa nuanneqaaq peqataaffigalugu aamma. Taavalu uanga aamma immikkut aamma tulluusimaalaarsinnaallugu Nuusiaani kingullermi marlunni peqataavunga taavalu Nuusiaani kingullermi aamma erinnallu marlunni ilasillunga. Apeqqut kingulleq naatsukullak. Kaaleeraq, siunissami saqqummersiteqqissavisi? Massakkorpiaq taamatut pilersaaruteqanngikkallarpoq. Unnuk manna qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi, aqagulu tusarnaartitsilluarisi. Tassa Kaaleeraq Reimer, Leif Emanuelsen, Nuka Kleemann, unnummut qujanaq pulaarsinnaagassi. Aamma siuliani pulaartugut qutsavigaagut tassaasut atuakkiortoq Aqqaluk Lynge aamma amerissaasut Karen Najaaraq Boris Juul kiisalu Pilunnguaq Benjaminsen. Uani sapaatip akunnerani aallakaatitagut eqikkarlugit arfininngorpat unnukkut nalunaaqutaq qulingiluanut aallakaatinneqarumaarput. Ajunnginniarisi.